Kemudian halaman 18, adab. Maka sepantasnya bagi Abdul Hafiz, yakni hamba Allah yang memelihara, sepantasnya bagi Abdul Hafiz memelihara diri dan keluarga daripada api neraka, baik itu api neraka dunia yakni maksiat atau api neraka akhirat yakni siksa neraka. Nah, jadi nar itu ada dua. Nggih. Surga terbagi dua, neraka pun terbagi dua. Ada jannatun muajjalah, ada jannatun ajilah. Surga yang disegerakan adalah ma'rifah kepada Allah. Surga yang disegerakan adalah hadir di dalam majelisnya ilmu agama. Ini namanya raudhah min riyadil jannah, kebun daripada kebun surga. Mudahan kita diberi ma'rifah, mudahan kita diberi ilmu agama. Nah, termasuk jannatan muajjalah adalah masuk di dalam ibadah. Karena ibadah itu adalah hadratullah. Man dakhala fi salah, dakhala fi hadratillah. Nah, itu namanya jannatun muajjalah. Man lam yadkhulil jannah fid dunya, lam yadkhulil jannah fil akhirah. Orang yang kada pernah masuk surga di dunia, orang itu kada masuk surga akhirat. Nah, berarti surga itu ada dua. Nah, surga dunia ya makrifah lawan Allah, ya ibadah lawan Allah. Adapun surga di akhirat ya nang dukhulul jannah. Nah, mudahan kita dapat keduanya, amin. Nah, di tujuan neraka, nar itu. Jadi nar itu api, api itu pun ada dua, ada muajjalah, ada ajilah. Jadi api di dunia apa? Api di dunia barangkali ada hissi, ada maknawi. Kalau hissi barangkali kayak bala musibah, kebakaran. Nah, itu kan nar namanya. Atau bisa juga maknawi. Maknawi itu ya maksiat tadi. Nah, jadi orang maksiat kepada Allah itu sama hukumnya masuk ke dalam nar muajjalah, api nang muajjalah. Nah, jadi nar di dunia itu alamat kena nar fil akhirat. Mun mati kada bertaubat, mudahan dosa diampuni Allah. Amin ya Allah. Nah, penting banget kita menjagai kita, diri kita, anak cucu kita, keluarga kita, seberataan itu daripada selamat daripada api di dunia atau api negeri akhirat, baik itu maksiat atau dukhulun nar, masuk ke dalam api neraka. Firman Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Mudahan kita mati beriman. Kullu mu'min sa'idun, orang beriman insya Allah beruntung. Di dalam kitab Tuhfatul Murid, kullu mu'min sa'id, kullu kafirin saqiyun, setiap orang kafir pasti celaka, setiap orang beriman pasti beruntung. Apa beruntungnya orang beriman? Karena masuk surga. Nah, cuma kita nih ada lagi perjuangan kita. Mudahan kita mati beriman. Karena iman itu miftahul jannah, iman itu anak kunci surga. Kullu mu'min dakhalal jannah, setiap orang beriman insya Allah masuk surga. Mautul mu'min, matinya orang beriman ala adamil iman, itu nadirun. Matinya orang beriman atas kada beriman itu jarang. Karena iman itu sibgatullah, iman itu wantiknya Allah, iman itu stempelnya Allah, iman itu warnanya Allah. Kada luntur insya Allah, kada luntur. Yang penting mudahan hidup beriman, mati beriman. Hidup punya beriman, insya Allah mati beriman. Punya beriman, insya Allah beruntung.
Nah, cuma ada yang kita perjuangkan, apa yuk? Yang kita perjuangkan, mudahan jangan transit ke neraka, jangan gugur di jembatan Siratal Mustaqim. Gitu. Yang paling ngeri di akhirat itu bukan kubur, bukan padang mahsyar. Yang paling ngeri adalah Siratal Mustaqim. Siratal Mustaqim itu gelap. Kalau mahsyar masih terang. Siratal Mustaqim itu babak penentuan, munya gugur selesai, munya menyubarang untung. Kan itu tah. Oleh karena itu Nabi Muhammad di Siratal Mustaqim itu ummati, ummati, ummati. Ya Allah umat ulun, jaga akan umat ulun ya Allah umat ulun. Di mana? Siratal Mustaqim. Nah, jadi kada kegampangan. Nah, ini pang kita perjuangan kita supaya jangan gugur, jangan transit ke neraka. Nah, apa sambungannya? Ku ampusakum wa ahlikum nara. Orang beriman insya Allah surga. Cuma pertanyaan surganya apabila kita menghendaki al-jannah bila narin, jangan al-jannah ba'da narin. Ya kan? Surga dengan ketiadaan neraka, itu yang kita kehendaki. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Siapa muflihun? Bukan tafsir Sawi Jalalain. Muflihun itu di tafsir Sawi Jalalain juz 1 di surah Al-Baqarah di pemulaan itu tuh nang muflihun itu artinya orang yang masuk surga dan selamat dari neraka, itu muflihun. Muflihun tuh orang yang bersengatan beruntung, masuk surga beruntung, kada transit ke neraka itu lebih beruntung. Nah, sama itu tak. Orang beriman kan surga aja berataan. Cuma pertanyaan kalau kota cabur, imbah tak cabur gara-gara kada sembahyang, gara-gara kada puasa, gara-gara minuman maubat, lalu kada betaubat matinya. Nah, transit surga nyeba iman kan? Si iman itu nang maulah kada kakal di dalam neraka. Si iman itu yang maulah masuk ke dalam surga. Cuma mengapa jadi nak transit kada sembahyang pulang? Nah, berarti perjuangan kita ini bukan semata-mata iman. Bukan tajarrudul iman. Iman jangan tajarrud, jangan sendiri, jangan saurangan. Al iman uryanun walibasuhu at-taqwa. Iman itu kan bertelanjang, pakaiannya adalah takwa. Nah, jadi iman itu jangan tajarud, iman itu harus berkait lawan amal saleh. Lihat Quran, ya ayyuhalladzina amanu wa amilus saleh, salihat. Wahai orang beriman dan beramal-amal dan orang yang beramal saleh. Jadi antara iman dengan amal saleh itu ada waw. Waw itu limut lakil jam'i, bukan aw. Hurufnya waw, itu harus digabung. Limut lakil jam'i, kada boleh iman tunggal, kada boleh amal tunggal. Amal tanpa iman habitat akmalhum nol. Orang kafir tuh kayak apa penyedekahnya nol. Beri marah saya kada kawai runtuh amalnya. Runtuh. Memang ada pang padilah amal inya di dunia barangkali panjang umur, di dunia inya sehat. Pahamailah, cuma di akhirat tetap aja disiksa, tetap aja abadannya kada beriman. Jadi amal tanpa iman, amalnya gugur. Si iman tanpa amal transit. Beriman cuma kada sembahyang, beriman cuma mencuntan. Nah, sama itu tah. Nah, jadi oleh karena itu jaga ku ampusakum wa ahlikum nara. Nah, disinilah ulama. Jadi ku itu pil amar, waka yaki wikayatan, waka yaki wikayatan, bahwa wakin wajah kamau kiyun ki ya ku ki, ya kah ki ya ku ampusakum. Berarti masdarnya wikayah. Wikayah itu artinya pemeliharaan, ya kah? Wikayah itu artinya pemeliharaan. Kayak apa memelihara diri? Nah, pian catat ku ampusakum ai bi taqwa. Takwa, junjung perintah, jauhi larangan. Jangan iman tunggal. Iman tunggal jangan.
Jadi iman ini bakawan takwa tuh deh. Takwa itu ya amal. Amal itu ada dua, ada amal, ada ibadah fi'liyah, ada ibadah tarkiyah. Oleh karena itu kan di dalam kitab Bidayatul Hidayah Imam Ghazali itu mendatangkan kitab Bidayatul Hidayah itu 3 fasal. Ibadah fi'liyah, ibadah tarkiyah, hanya adab-adab lawan makhluk. Coba adab-adab lawan Tuhan, adab-adab lawan makhluk. Itu pasal yang ketiga penyempurna kitab Bidayatul Hidayah. Karena takwa itu kan ada takwa zahir, ada takwa batin. Takwa itu kan junjung perintah, jauhi larangan. Junjung perintah itu berarti kan ibadahnya fi'liyah. Sembahyang, puasa itu kan fi'liyah. Ada ibadah itu tarkiyah. Jangan minuman, jangan maubat, ya kan? Jangan pemalar. Itu kan tarkiyah, ibadah yang haram-haram itu ditinggalkan, yang bagus-bagusnya digawi. Nah, itu takwa namanya. Jadi ku ampusakum, kayak apa caranya? Bitakwa. Yang kedua, wa ahlikum, dan pelihara anak istri kamu, keluarga kamu. Keluarga itu hukum kita, ya kan? Anak bini itu hukum kita. Jadi oleh karena itu kayak apa guru memelihara anak bini? Ujar Sayyidina Ali, allimuhum wa'addibuhum. Beri ilmu, beri adab. Jadi seorang suami terhadap istri harus menjadi muallim, harus menjadi murabbi, harus jadi murabbi mursyid, ilmunya, akhlaknya. Dituju abah orang tua harus jadi muallim, harus jadi muaddib sama itu. Jadi beri ilmu anak, beri ilmu bini, beri ilmu anak bini, beri adab, beri akhlak, supaya inya selamat daripada api neraka. Jangan dibajui aja. Baju itu memang menahan daripada panas lawan dingin. Baju tuh kan supaya jangan kepanasan, jangan kabiding, kayak payung juga lah. Mizallah, ya kan? Supaya jangan kehujanan, supaya jangan kepanasan. Ulun menyangka payung itu asalnya menahan hujan, sekalinya menahan panas pun betul. Ada kekanakan tertawaan, apa aja sih payung hujan gajar? Payung tuh bu, untung bukan menahan hujan aja. Pian maunya di Mekah musim haji, kada hujan, kada orang berpayung, panas, apalagi sampai 50 derajat panasnya. Besok bahira gin takajut burit, minyak guru lah, guru salah apa? Pian takajut mengarucut burit, panas. Lah ada gampang, kan untuk 50 sampai 50 derajat panas bener. Nah orang berpayung, berpayung orang ngarannya gini mizallah, alat ambayang supaya naung. Berarti pakaian itu sifatnya menahan dingin, menahan panas. Panas kan ada panas, nar itu kan panas, api itu kan panas. Makan. Jadi suami, jadi ayah, jadi abah bukan semata memberi makan, karena punya lapar parut panas. Ya Allah, cocok Nabi Muhammad tuh berapa hari kada makan bakajal batu, karena batu tuh dingin, karena lapar tuh panas. Nah jadi punya memakani bini berarti memelihara si laki lawan parut bini daripada panas. Asa panas parut diarnya tak ai nya begintas isinya kadeda. Lima kada panas parut. Dia tak panas ari nyatai kadeda, payung kadeda. Pakaian kadeda. Nah jadi memang suami maulahkan rumah, maskan, supaya jangan kehujanan, kepanasan. Nggih sekalipun menyiwa atau umpat kuitan, yang penting bini jangan tinggal di bawah jumbetan. Paham ya lah? Itu kewajiban suami, kewajiban ayah. Dibajui supaya jangan kedingin, kepanasan. Diberi makan, diberi minum supaya jangan masuk angin, supaya parut jangan panas. Itu
Cuma itu duniawiyah. Ada yang perlu kita perhatikan selain nang api dunia, panas parut, panas awak, ya kan? Nggih, panasnya akhirat. Panasnya akhirat. Didik anak kita ilmu agama. Mun kada bisa sakulahakan ka ilmu agama. Sakulahakan, masukkan ke pesantren. Nah guru nah. Ulun guru sepersibuk. Tulak subuh, bulik malam. Anak din kada pinandu, mana muha abah. Hari raya hanyar pinandu, oh ini kamu muha abah. Ngapung pasar aja hidup. Umpama contoh. Lah, nah jadi ayo sakulahakan barang anak, munya kada kawa kita mendidik, sakulahakan barang anak. Nah sama itu. Nah itulah barangkali hendak memelihara diri dengan takwa, memelihara anak bini dengan ilmu, dengan akhlak, ya kan? Surah At-Tahrim ayat 6. Orang yang memelihara hati orang yang memelihara hati dan anggota 7. Hati itu rajanya, anggota 7 itu raiyah, anak buahnya. Nang mata, telinga, muntung, tangan, parut, furut, kemaluan, batis, ya kan? Anggota 7. Nah, hati. Nah, ini dijaga dijaga nang hati lawan nang anggota 7 nih. Nah, jadi orang yang memelihara hati dan anggota 7 bahkan memelihara agamanya sama memelihara agama, maka memelihara ia daripada 4 macam. Pelihara dari 4 macam ini nih. Munyanang 4 macam nih pian kawa diatasi, insya Allah tajaga hati kita, tajaga agama kita, tajaga anggota 7 kita. Nah penang 4 tuh yuk. Yang pertama dari 4, al-hibzu ansah satwatil gadab. Satwah tuh maknanya qahar. Satwah tuh maknanya syiddah. Itu idapat sifat kepada mausuf. Idapat sifat kepada mausuf. Karena orang tuh punya marah timbul satwah. Nah sama itu tak. Timbul satwah, atau bisa juga idapat musabab kepada sabab, bisa juga. Maksudnya jangan sampai diri dikuasai marah. Marah tuh sarik sehingga hilang akal, yang membedakan yang benar, yang si akal tuh membedakan yang benar dan salah hilang. Nah selesai, hilang otak kontrol tuh hilang otak kontrol. Berarti punya rusak otak kontrol, berarti hilang kontrol. Nah dia ya nang nampiling orang tak, ya nang membunuh orang tak, ya nang menalak bini tak, ya nang memukul bini tak, ya nang menyiram lawan banyu panas bini tak, ya nang memayar bini tak, ya kan? Ya nang membunuh anak tiri tak, anak tiri dibunuh. Kan manusia wayah ini kan jihad pada harimau. Harimau tuh ada juga anak tiri biasa. Iya kalau harimau aja kada membunuh ke anak nang manusia berarti banget pada harimau lah. Nah itu panglah gadab itu, gadab itu gadab satwatil gadab ya, satwatil gadab. Nah ini pembuntunglah atau kita manusia tuh menjaga emosi, kemudian kawa menjaga emosi. Amin ya Allah. Ada asbabul gadab tuh ada. Jadi di antara penyebab orang itu sarik, penyebab orang itu marah. Yang pertama orang itu al-istihza wa ta'yir. Orang tuh katuju mawada orang atau mahina akan orang, maaipakan orang. Itu satu. Jadi al-istihza wa ta'yir itu asbabul gadab gitu tak.
Gitu tuh. Orang bisa sarik orang dinta. Jadi istihza tuh mahina akan, at-ta'ir tuh maaipakan. Nah dinta. Nah sebuting jaga mudahan kawan jaga montong. Dinta tuh buntong eta montong nih harat patah batis kawa ditangkir-tangkir. Ya kala paling beberapa bulan ampih inya. Munya kalimat nang kada bagus keluar di montong berpuluh-puluh tahun orang keingatan aja masih. Munya talapas pada montong ini kan udah ditangkap-tangkap lagi. Nang kaya anak panah keluar pada busur kan. Nah, jadi satu jaga montong ini maaipakan orang, mahina akan orang. Itu termasuk asbabul gadab. Munya ada orang kaya ini ulun pasan dijauhi aja. Dijauhi aja kada usah diparaki. Karena munya diparaki mendengar. Pahamela satu. Yang kedua asbabul gadab, yang kedua al-mizah. Mizah itu bagaya. Cuma mijahnya al-jarih. Jarih itu melukai. Kalau bahasa orang Bahari kalimpatan bagaya. Apa jar orang Bahari? Pisang manggala gugur katahi. Gara-gara bagaya jadi kalahi. Tuh kanakan di rumah tamunya mau kalimpatan bagaya. Ditangisan tuh bisa tak? Ya kalah. Asalnya bagus saja, asalnya dulu ABCD aja dulu. Nama binatang ya. ABC bagus. Kada lawas berarti tangisan. Soalnya berarti tinjakan soalnya. Kan bagusnya ABCD sudah. Nya kalimpatan bagaya tuh ya tadi pisang manggala gugur katahi gara-gara bagaya jadi kalahi. Jadi jangan bagaya gitu nah. Jangan bagaya, kalimpatan bagaya. Bagaya tuh boleh, bagaya tuh kayak uyah. Ya kan? Al-mizah fil usrah itu keluarga. Al-mizah fil usrah mustahabun. Bagaya di dalam rumah tangga itu sunat. Laki menggayai bini, bini menggayai laki, abah menggayai anak, anak jangan gaya gue itu rame itu harmonis itu sama itu. Di rumah tuh jangan kayak kantor polisi, lapor pak siapa ya. Sekalipun si din tuh polisi gitu nah. Paham ya kalau? Nah, jadilah kamu seperti kanak-kanak di dalam rumah tanggamu, dan jadilah kamu seperti rijal laki-laki di luar rumah kamu. Ujar Hasan Basri, ikam punya melihat aku di dalam rumah, ikam kada menyangka aku nih rijal, punya di luar mau berpengaruh. Memang di rumah tangga itu jangan cari pengaruh, ya kan? Nah sama itu supaya lebih dekat. Ya kalau lebih dekatnya sama itu kayak Nabi Muhammad dan Jibril aja oleh gitu. Ya Muhammad ya Allah, kalau kita kan dibanding nyambet tak inya kalimpatan dekat, kalimpatan cinta tuh dintu buntungnya kayak orang dua laki bini, kalimpatan cinta malu tuh hilang. Yang tepat salawar tak? Coba kak orang sopan, paham bentang? Ada kalau di sinetron ujar nang direktornya tuh manusia sekretaris, jangan panggil bapak, panggil mas, nah, supaya lebih dekat. Nah, itu malah jari tak? Sama itu kalau tak, ya Allah, nah itu tak, sama itu. Nah jadi untungnya itu tak jangan mewada orang, jangan menghina orang. Kedua jangan kelimpatan bagaya, karena jadi kalahi. Dua. Yang ketiga al-jidal wal mira. Jangan katuju mahwal. Ya ada manusia tuh katuju mahwal, dasar otaknya sudah katuju ma'itirat, katuju mahwal. Orang bi-nya kecil.
kada bisa menuruti ampun orang. Cobaan Bang belajar bakalah Bang. Belajar itu utak nih utak ingkar kada utak ikrar. Ya kan di dalam kitab fikih ada masalah dakwah, masalah mudda'a alaih, mudda'abih, ya kah? Itu tak mudda'i, bainah. Dakwah itu kan ada dua, ada ingkar, ada ikrar. Kalau ikrar selesai, ika mencontan, iya ai, nah selesai. Nya mengaku kan, yang ngalih ika mencontan, dadak. Ini CCTV-nya, iya ai. Kan ingkar loh, ingkarnya manusia itu ada utak ingkar gitu. Nah jadi hidup ini buntungnya ada namanya jidal wal mira namanya gitu. Itu tuh mengapa bagus berdiam, itu tuh bagus kadesah melawan gitu. Jadi mendiamkan orang marah dengan bawa berdiam, bukan mendiamkan orang marah dengan dibawa maangsol. Nya bersambung kena. Pian punya mau orang SMS kada bagus lalu dibalas pada tengah malaman bepanjang SMS-an ya bangsat situ bungol aja. Bersambung ya nang apa-apa kah? Anu jangan dilawan, jangan dilawan. Jangan dilawan. Mendiamkan orang marah bawa berdiam. Sama itu kaidahnya. Nah, ditata anu mudahan kita bersifat hilem. Hilem itu lambat marah. Hilem. Wa in lam takun haliman fatahallam. Ika munya kadakawa bersifat hilim fatahalam, diusahakan hilim barang wajan tapa ala tu litakalub, dikarasi, diusahakan, diusahakan. Itu munya belum mai ranai nyeranai itu belum tentu kalah. Ranai itu termasuk senjata mengalahkan orang bermamai. Ya kalau buntang ternyata nang bermamai itu Allah, kenapa jadi Allah kada belawan? Lawan timbul di hati. Aku nih kayak orang gila aja. Bepandir saurangan, man. Sadar aja, bujur juga. Nah, ini bagus rana gitu. Sama itu tuh beruntunglah. Nah, jadi oleh karena itu ini termasuk babul hilim. Karena gadab itu lawanannya, antonimnya kan hilim. Hilim. Munya kadakawa hilim, tahallum. Ya kah dikarasi hilim. Sama itu. Laki bini mudahan jangan penyarikan. Munya seikong tanyaring, seikong ranai. Ya kalau gontang sama itu. Jangan beangsol, jangan beangsol. Anu kaya ni cangkir na, lawan piring ni na. Munya seikong mahangkop seikong bejauh. Nah oleh karena itu ujar ulama ada namanya ilajul gadabi, maubati marah itu ada. Ilajul gadab. Nomor 1. Yang pertama ilajul gadab itu al isti'anah anis syaitan. Minta perlindungan dengan Allah dari syaitan. Karena marah itu memang dari syaitan. Mata habang, muha habang, asal putih lah, munya hirang biru. Seorang gin bicara men takutan melihat, apalagi anak bini. Yalah. Nah, dinta habang itu kan sifat apa? Sifat api. Syaitan dari mana? Dari api. Anu isti'adhah, minta perlindungan dengan Allah daripada syaitan. Ada kisah Abu Bakar. Abu Bakar dimamai orang. Nabi dihiga senyum-senyumnya. Abu Bakar ini ranai orang. Rupanya habis dah kalimatnya. Tak ulang-ulang ngitung-ngitung aja. Apa ada naik Abu Bakar suara Nabi Muhammad berjauh. Nabi Muhammad berjauh. Melihat Nabi Muhammad berjauh, langsung mengompatin Nabi. Jadi Abu Bakar, ya Rasulullah,
pian ketika ulun dihina orang, diwada orang, disariki orang, pian ranai jadi ke ulun, sudah ulun giliran nang sarik mengapa pian menjauh? Ujar Nabi, ketika ikam ranai tadi malaikat memintakan ampun lawan ikam. Nah, jadi punya ada orang bermamai ranai maju orang wali nyatai wali tuli kadang ini kita kasih tuli, mereka kasih tuli, dia sabar. Nah, dia tetap. Ketika sarik, marah, mengangkat suara, malaikat berjauh, syaitan yang datang. Ketika syaitan datang, ujar Nabi Muhammad, aku berjauh. Paham insyaallah? Yuk baca a'udzubillah. Baca Rabbi a'udzubika min hamajati syayatin wa a'udzubika Rabbi ayah durun bunyi punya sarik, baca itu dulu. Baca itu dulu. Ulun melihat di kitab Bidayatul Hidayah Imam Ghazali Malajari, ternyata nang Rabbi a'udzubika min hamajati syayatin tanah wa a'udzubika Rabbi ayahdurun. Ulun kira hendak sembahyang aja, hendak berudu gini dibaca. Coba buka Bidayatul Hidayah. Hendak berudu membaca itu juga, karena orang berudu kan bisa berwaswas. Sebagaimana sembahyang berwaswas. Dintu juga marah. Jadi punya sarik, apa pemulaan di hati kita, di muntong kita, Rabbi a'udzubika min hamajati syayatin wa a'udzubika Rabbi ayah turun, atau a'udzubillahi minasyaiton nirrajim. Mun kada hafal nang kita hendak mengajak Quran tanah. Itu nyakina syaitan lawan. Ikam punya kada lawan bungo. Ikam punya kada melawan bincong. Ikam kan orang kandangan nih. Kada jar nagara saparo. Umpama contoh, ikam ni jagau nih, antalidin nih. Jagau nih, lawan. Anu buntungai tu kena bisikan syaitan tu datang, baca isti'adzah satu, supaya syaitan jangan lagi membisiki. Nengalih itu yang jadi syaitannya manusia. Ini yang berat. Di dalam kitab itu al-asyarru minasyaitan man yu'inu syaitan. Yang paling jahat dari syaitan orang yang menolongi syaitan. Itu yang paling jahat. Ya Allah, anu sama kita juga jenisnya. Nah, itu barat itu tak. Barat banget itu tak. Kalau syaitannya yuwaswis saja, kalau manusia yang jadi syaitan bukan yuwaswis, lawan tangan-tangannya. Ya kalau bentang. Nah, itu tuh tipu daya bebinian nang kada bagus, itu tipu dayanya azimun. Mengapa gerang? Inya manusia sudah. Pahamlah? Asyarru minasyaitan man yu'inu syaitan. Nggih, mudahan kita jangan jadi muinnya syaitan. Ya kalau bentang muin di sekolahan aja. Gitu tak. Itu nang bagus tuh muin di sekolahan agama, nolongi agama. Nah, itu tuh sama itu. Jadi satu. Yang kedua Bu Untung, yang kedua bawa beduduk lawan berebah. Pian munya sarik, munya marah ketika berdiri, duduk. Munya marah masih waktu berduduk, berabah supaya darah kita rendah. Nya bau berabah itu rendah darah. Berapa kilan ada? Nya munya bawa berdiri kena menyipak. Nya munya bawa berdiri kena mamaraki. Bawa berduduk. Jangan bawa berdiri, bawa berduduk. Masih sarik, bawa berabah. Masih sarik, bawa guring. Munya guring masih sarik, itu kan belum guring. Dua tuh. Yang ketiga ilajul gadabi al wudu wal guslu bima'il baridi. Bawa baudu atau bawa mandi dengan banyu dingin. Jangan banyu panas, bermamai ulang. Bawa wudu. Karena kan marah itu api, wudu itu banyu itu kan dingin. Bawa wudu.
Jadi si udu itu menenangkan kepala kita, otak kita. Nah. Atau bawa mandi. Itu ilajul gadab ngarannya. Atau yang terakhir an-nazar ila ihsaneh. Ingat-ingat memandang-mandang kebaikan orang. Kita sarik gitu. Sare ka bini. Napakah kelakuan bini, pemuntungan bini nang maulah sarik. Anu bu untungnya ingatakan kebaikan bini. Inya mahajan lawan anak saurang. Inya bemasak makanan saurang, menapasakan baju saurang, malam Senin malam Jumat diperkosa inya. Disuruh bayar, kan bayar dulu. Ada salah sedikit bini ditampiling leh, disambut bungul bangsat leh, itu laki itu lebih terima kasih lawan bini, kupur nikmat ngarannya. Kalau ku hilang tilam, bini itu tilam, hilang bini hilang tilam, sakit belakang. Bini itu pakaian libasun lakum. Kalau ku hilang baju, macam kedinginan ada baju, nah dingin ya. Rajin ada nang mana sih? Paham ya lu untung. Bah 17 ke atas ini. Nah, dintu buntung. Jangan penyarikan. Maunya perlu buntungnya bakal lahir laki bini lah, ya. Kalau album kawin, bukai buntungnya bukai. Sambil menangis. Nah, kalau ku ampe melihat besesuapan, melihat betatai. Nah, di pantai Batakan ada nah ada gambarnya nah ada di Murjani naik udung-udung nah. Anu ingat akan nang itu jadi nang kasar-kasar tuhnya itu simbur. Jangan sampai istilah napa je urang bari panas satahun hujan sehari. Setahun kebaikan orang, salah bini sekali, nang sekali itu membakar nang setahun lah. Itu kada cerdas jadi laki, kada cerdas jadi bini. Mudahan paham, mudahan jangan penyarikan. In lam takun haliman fatahallam. Munya ikam kada kawa bersifat hilim, dikarasi hilim itu diusahakan. Wajan tafa'ala tu ditakalub. Ibarati kada mau di lapas kehendak nafsu itu kada mau bakal lahi betampar bekacak betalakan bepisahan macam-macam nah dinta mudahan paham insyaallah amin. Nomor dua yang kedua mudahan kau menjaga diri untunglah. Yang kedua al-hibzu an jalabati syahwat, ya kah? Jalabah itu di kitab suku syai min maudiin ila maudiin akhar, menghalau sesuatu kepada satu tempat kepada tempat lain. Arti syahwat itu sama itu. Jadi syahwat itu sifatnya jalabah, kayak nafsu hidak menipu, kayak syaitan gurur. Itu idapat sifat kepada mausuf lah dinta. Mudahan kita kawa memelihara apa yo anu bawaan nafsu, durungan syahwat. Sebenarnya syahwat itu ada dua. Kita pandang syahwat dulu. Syahwat itu kan keinginan di hati, ini namanya syahwat. Nah, syahwat itu pecah dua. Ada syahwat itu mahmudah, ada syahwat itu mazmumah. Syahwat mahmudah disebut syahwat. Adapun syahwat mazmumah disebut namanya hawa nafsu, hawa. Yang kada bagus tuh hawa, ikam nija kahawaan. Paham juga kahawaan? Nafsu itu selama syahwat hendak makan, hendak minum, hendak guring, hendak kawin. Ulun umpat batakon, hendak kawin tuh bagus kada? Semangat. Hendak kawin tuh bagus. Berarti kan syahwatnya bagus. Mun kada ada syahwat, kada ada kecongkungan gini. Ini gara-gara syahwat abah mama nih.
Berarti syahwat itu bagus. Paham ya bentang? Ada namanya syahwat mahmudah. Nah, ada namanya syahwat mazmumah. Inilah yang disebut nama jalabatus syahwat. Apa guru jalabatus syahwat itu? Nah, inilah kategori namanya hubbud dunia. Pian catat hubbud dunia. Cinta dunia. Apa cinta dunia? Ini buntungnya ada namanya hubbul mal. Cinta duit, gila duit. Ada lagi hubul jah. Ada orang betakon guru Anor. Nggih. Mengapa orang sugih itu hendak berpangkat? Jadi ujar ulun sahutannya, mengapa orang susah hendak berduit? Berduit itu nyaman guru karena duit itu kan sarana tukar ini, tukar itu, miliki ini, miliki itu, ya kan? Si duitnya itu tah. Nah, dinta. Nah, berarti orang yang masuk di dalam hubul mal, cinta duit, itu orang tuh masuk di dalam kategori tamak. Tamak itu kan rakus dengan dunia. Itu sifat binatang. Bukan dilarang diisi duit, yang dilarang cinta duit. Nabi Sulaiman sugih kada? Berarti kan kada dilarang berduit. Yang dilarang tuh cinta duit. Bejuhur kada, beasar kada, duit jadi cari. Nah, tuh cinta duit ngarannya. Nah, kemudian orang tuh punya sudah berduit dah, betuyuk duit. Rupanya hidup nih belum puas. Itu pang syahwat tuh. Syahwat itu kada mau puas. Apalagi syahwat lawan dunia. Dunia ini bulat, kada ada ujung, kada ada tangking. Tangking tuh kekayaan kayak rinjing tuh kan betelinga Allah. Itu betangking ngarannya. Dunia ini bulat kayak bulat. Ad-dunya kakuratil qadam. Dunia itu mirip dengan bola. Di kampung-kampung di betis orang behengku-hangkop betis, bepatah-patah betis. Mangga imbah dapat sipak lain orang bawa bulik kada mau sadiki orang. Itulah permainan dunia. Sebuting lagi, dunia ini seperti lampu merah. Empat batakon menunggu apa? Lampu merah menunggu apa? Hijau. Imbah hijau ditinggalkan. Dunia tuh itu dapat duit 50.000 diapakan? Lanjaakan. Nen lapahnya mulai subuh pukul 8 megawi sampai pukul 5 sore, ya kah? Istirahat pukul 11 ke pukul 1, diberi orang 100.000. Ya kalau sekalinya dibawa duduk ke warung jeblay. Aduh, tak uling kawan. Lapahnya pang menuntut lapah menghabiskan setumat. Itulah dunia. Dunia itu dituntut lapah, sudah dapat ditinggalkan. Lucu kalau cuma itulah dunia. Ad-dunya imatarikatun wa imamaturukatun. Dunia itu ada dua sifat. Ad-dunya sifatani, lid-dunya sifatani. Dunia itu ada dua sifat. Tariqah, ada kalanya inya meninggalkan kita, kehilangan, keapian, rusak, patah, hancur, buruk, lapuk, basi. Inya berdahulu ninggalkan kita. Wa imamatrukatun, ada kalanya dunia itu ditinggalkan. Berarti kita nang mati. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal, kada pernah telah membawa dunia. Berarti dunia tertinggal. Matrukah. Itulah dunia. Dunia itu seperti lampu merah yang ditunggu hijau. Sudah hijau ditinggalkan. Dunia itu seperti bola, orang main bola di kampung-kampung, di betis orang dapat, imbah dapat ditendang. Lucunya. Itulah dunia.
Nah, dinten. Jadi sekali lagi munya kita mengutamakan syahwat nafsu, kada meundakan akal. Kada selamat kita dunia akhirat buntung. Mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat. Amin ya Allah. Apa guru tadi kan helm kan penyarikan itu kan helm. Nah, ini apa guru? Ini pian catat di pinggir babuz zuhdi, bab zuhud. Mudahan kawa zuhud lawan dunia. Ujar Ibnu Abbas di dalam kitab itu zuhud itu 3 huruf. Ya kah? Zuhud itu 3 huruf. Zai, ha, dal. Zai tarkuz zina. Ha tarkul hawa. Dal tarkud dunia nang mahawaur. Munya dunia menolong akhirat jangan ditinggal. Pian bisikan deraan dibawa ke pengajian jangan dietar. Ada turun kena malah pahi awak. Nang dunia mahawaur. Paham ya lah? Itu nang dijuti, itu nang dijauhi, itu nang dibenci hati. Jangan dicintai. Sama itu tak. Jadi syahwat ini kada habisnya. Nah, maksudnya jangan sampai diri dikuasai syahwat sehingga hilang ilmu. Tadi hilang apa tadi? Kalau marah hilang apa? Hilang akal. Kalau syahwat hilang apa? Hilang ilmu. Al-alim gairul amil hukmul jahil. Al-alim gairul amil hukmul jahil. Nah, jadi mudah-mudahan syahwat nih, nah ini kurangnya tahu aja. Ahlul kitab ad-dalalah alal ilmin itu akbahu minad dalalah ala jahlin. Kafir Yahudi, kafirnya Nasrani, kafirnya ahlul kitab lawan Nabi kita Muhammad itu lebih jahat daripada kafirnya Abu Jahal di Mekah. Abu Jahal itu jadi kafir, kada pernah baca Taurat, kada pernah baca Injil, kada pernah baca Jabur, gawian badagang ya. Rehlatas syita iwas saib, munya musim panas ke Syam, munya musim dingin ke Yaman. Tahun cari duit ya Abu Jahal. Ada nabi namanya Muhammad, kada beiman ala kulli hal. Tuh dia kada bagus karena ada Quran sudah. Ada Quran turun sekalipun kada ada Taurat, kada ada Injil, kada ada Jabur. Yang jahat itu yang orang Yahudi di Madinah, bebuhan Bani Kainuka, bebuhan Bani Nadir, Bani Quraizoh, buhan Khaybar. Orang Yahudi di Madinah, mereka ahlul kitab mencerucut membaca kitab Taurat Injil itu mencerucut. Ismuhu Ahmad, ismuhu Muhammad, Nabi akhir zaman ini cirinya. Kada beiman anu syahwat di dunia. Amplok tabagi amplok tabagi guru panca harian kayak namanya beriman lawan Nabi Muhammad karena beres tak Muhammad duit tak Muhammad ampe ke saurang jadi bawahan Muhammad kan syahwat golongannya. Jadi si syahwat itu mematiakan ilmu sebagaimana marah mematiakan akal. Mudahan selamat dunia akhirat, amin ya Allah. Itu ngatakan buntunglah sekali lagi dunia ini kayak ambayang buntungnya. Ambayang. Cukup dunia ini kada bagus. Apa yo kada bagusnya dunia? Karena di dunialah la yu'sa illa fiha. Tidak dimaksiati Allah kecuali di dalam dunia. Di akhirat karena kada ada lagi nang maksiat. Neraka, surga. Taat beritaan, mengaku beritaan, ngaku salah beritaan. Kalau di dunia ini macam-macam manusia. Ada nang beriman, ada nang kafir, ada nang maksiat, ada nang taat. Inilah dunia. Cukup dunia itu hina di sisi Allah. Dunia ini tempat maksiat lawan Tuhan. Pahamilah? Nah, kemudian yang ketiga, hingga sini kita tahan. Insya Allah kita malam ini baca Yasin, baca Salamun kah? Nggih, malam ini arba mustakir.
Ujar orang kampung arba mustamir. Kalau ulun menyambat arba mustakir. Istiqrar fil nikmat, kada istimrar fil bala, ya kah? Yaumul arba kismani, hari arba itu terbagi dua, mustamirun lil kafirin, mustakirun lil mukminin. Al istimrar fil bala wal istiqrar fil nikmat. Mudahan kita orang yang di dalam nikmat. Ya kalau sebagaimana kejadian-kejadian nabi-nabi nang saleh, nabinya dan orang yang beriman selamat di arba mustamir, orang kafir yang kada beriman lawan nabi binasa. Berarti yang binasa itu nang kafir. Adapun beriman orang selamat. Mudahan kita selamat dunia akhirat. Amin. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu saleh salehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Al-Fatihah.